Korbuk bwkhakteo khopjak West Manikya Village Committee ni Dewanpara o Tipra Motha bodol chongbari o kwplai wngmani bagwi kwplaini panda khwlai laikha amchaio tongnai joto Tipra Mothani adongrok. O kwplaini panda o phai manjak phaikha Korbuk Block President Hironmoy Tripura, Vice President Molita Mohan Tripura, Secretary Bishal Debbarma no khobwi kubuni adongrok. O panda o tongthokmani bisingtwi kisaswk rang rokbo chuba laikha. O, phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Tini kwplai wngmani salo. Puila chwng tini Boiragi Dogan, Poschim Manikya, Dewanpara. Imo kaisa Tripura para, imo Korbuk sub division ni Poschim Manikya, Dewanpara. Iro para dayo sobse chini Korbuk sub division ni highest voter, chini Korbuk sub division ni Poschim Manikya Dewan ni 883 ta vote kaplai wngha, iro sobse chini Korbuk sub division ni iro vote kaplai wngwi chwng tini harek poribar ya para para chwng tini bijay misil khlaiyo Boiragi Dogan elaka dayo. I elaka dayo chini joto chini Tipra Mothani je Maharajani sengkrak dol, ang kaisa kaisani bumung saniya, chini Korbuk sub division ni Poschim Manikya Dewan ni sobse highest iro chwng vote kabang maha Boiragi Dogan Poschim Manikya Dewan dayo. Chwng tini joto khusi anando, chwng Maharajano kaisa chini message chwng rwi hoha Korbuk sub division ni. Chini Korbuk sub division ni kaisa chini puila candidate tongha, candidate chwng niyok khai nai. Chini Korbuk sub division ni kaisa chini borom gwnang Sanjoy Manik Tripura, chwng tini Maharajani ideology no nugwi, Maharajani kokno khanagwi, chwng tini sobse kabang vote bai chwng iro pass khalai chini Sanjoy Manik chwng Maharajano kaisa chwng rangchakni mairang yaphai rwha. Bono yaphai rwmani pore chwng to Boiragi Dogan elaka ya Korbuk sub division chwng jotono bwrwi charai chini boma bodol TWF, YTF, Tipra Motha chwng je Maharajano hamjaknai chwng jotono thupcha khainai okra chakra chwng Korbuk sub division de misil khailai chwng joto mililaiya wngnai hinwi chwng Korbuk sub division ni under je Boiragi Dogan panchayat o joto chwng burichwk burarok joto chwng mililai chwng tini anando khusi anando phurti khe khailaiha chwng kaisa chini Boiragi Dogan ni onek tongthokma tini iro sobse anando khusi khai chwng khaiha Dewanpara iro 118 poribar, iro 118 poribar chwng families malaio iro chwng joto anando khusi khaiha suni nugo chini Rupin, Dewanparani bini basla Holendro Tripura. Ale bini nuguno chwng tini onek bijay misil bo anando khusi khe khaiha. Ale chalai nwnglai chwng joto anando khusi khairi chwng khaila. Iseno wngnai joto hambai Tipra Motha ayuk lokthung, Dewanpara, Boiragi Dogan elaka, iro onek unnoti wngthung. Bubagra.